Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезов Рашид Къарачай-Черкесиядан Украинагъа баргъан джашланы ашырды. Къазауатдан джарсыгъан адамлагъа, аскерчилеге гуманитар болушлукъ джиберилди. Абу Ханифа атлы ислам институтну биринчи курсуна кирген студентлеге зачёт китапчыкъларын бердиле. Къарачай шахарда МВД-ны следственный управлениясына 60 джыл толгъанына атап, джаш тёлюню арасында эркин тутушдан эришиуле болдула. Мындан алда бизни республикадан 100-ден аслам джаш адам Украинада бола тургъан урушлагъа къошулургъа деп аскер юйрениулеге кетген эдиле. Анда джашлагъа республиканы башчысы Темрезов Рашид тюбеп ушакъ этгенди. Республиканы башчысы Темрезов Рашид бу кюнледе Моздок шахарда аскер юйрениуледе тургъан джашлагъа тюбеп, сизге миллетибиз кесини ышанмакълыгъын толу билдиреди. Къыралыбыз салгъан борчну толусу бла толтурурсуз деп ышанабыз. Аны тышында да биз да сизни юйдегилеригизге не джаны бла да къарап, къолубуздан келгенча болушлукъ этгенлей турлукъбуз, деди. Членам семьи, по старшим, по младшим, по детям. Какие есть вопросы, мы их будем решать вот моментально. Я вот вас в этом уверяю, потому что у нас всех посписочно мы знаем, фамилии знаем, с каждой семьёй будет связь, либо кто с какого села, там, аула, города, все местные власти, они будут на контакте. Всё, что зависит лично от меня, вот вы считайте, что я это сам лично беру на свой контроль и сам лично буду этими вопросами всеми, которые будут возникать, всеми буду заниматься. Это мне с Сергеем Ивановичем сейчас посоветоваться, да, как уже там, куда вы прибудете, как там всё, что необходимо и нужно, именно для, вот, я говорю, как глава Карачаево-Черкесии, для тех ребят, которые из нашей республики. Всё будем обеспечивать. Энди кёп турмай бу джашла Украинада уруш этген аскер бёлеклеге къошулуп, нацист аскерлеге къаршы турлукъла. Уруннган миллетни тынчлыгъын, рахатлыгъын сакълагъан къыралыбызны аскерчилерине адамла уллу джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Аллахха аманат болсунла барысы да. Чотчаланы Ахмат, Артур Мыкъчы, Ашибоков Мухаммед, джангылыкъла. Бизни республикадан кюн сайын дегенча Украинада уруш этген джашлагъа, къазауатдан джарсыгъанлагъа гуманитар болушлукъ джиберилгенлей турады. Бу кюнледе уа республикада МВД-ны ветеранлары да къошулуп, болушлукъну ийгендиле. Украинада къазауатдан джарсыгъан адамлагъа бизни республикадан 34-чю мотобригаданы эмда Росгвардияны аскерчилерине джоралап джиберилген болушлукъну джыяргъа Къарачай-Черкесияны МВД-сини, артыкъ да бек Джёгетей аягъында Орусланы Умар башчылыкъ этген ветеранларыны кючю бла элчиледен 2000-ден артыкъ джюн чындай да, юс кийимлени да джибередиле. Мы одни из первых высказались за поддержку президенту и нашей армии. Да, я выступал от имени всех ветеранов, пенсионеров органов внутренних дел нашей республики. С самого начала специальной военной операции, это у нас уже пятая акция. Если всё перечислить, где-то около 2000 шерстяных изделий тёплых и 20 тонн воды мы отправили нашим личному составу Росгвардии и Донецкую республику, и Луганскую республику. И сегодня тоже вот эту акцию мы сделали, это уже пятая, я ещё раз говорю. И мне бы хотелось поблагодарить председателя Малокарачаевского района Урусова Магомеда Биляловича, Джугутинского председателя Урусова Умара Магомедовича, Карачаевского председателя Акбаева Руслана Муратовича и Адыгехабльского председателя Гречкина Анатолия Григорьевича. Люди, которые отнеслись со всей серьёзностью. И вот на сегодняшний день вот 600 с лишним пар носков, чтоб как они уехали отсюда, приехали, возвратились домой живыми, здоровыми. К своим семьям, к родителям, к родным и близким. Къарачай-Черкесиядан Донецк бла Луганск республикаланы эмда Россиягъа къошулгъан областлада джашагъанлагъа 6000 тоннадан аслам ичер суу, 4000-ден аслам джюн чундайла, джылы кийимледен сора да азыкъ-аш джибергендиле. Джашла айтханнга кёре, энтда джиберлик затла джыйышдырыладыла. Соцан Ахмат, Малходжа Алик, «Джангылыкъла». Къарачай шахарны администрациясыны мекямыны аллында джармалыкъ болду. Анда хар не тюрлю продукция базар багъадан 13 процентге учуз эди. Мындан ары хапарланы бардырады Халкечланы Зумрат. Хар джыл сайын да къачда бизни республикада къачхы джармалыкъ болады. Быйыл къалгъан джылладача болмай, кёп адам кеси къолу бла ёсдюрген битимлерин, кёгетлерин, малчылыкъны продукциясын, эт, сют, джау, бышлакъ, аны кибик башха затланы хар бир район келтиргенди. Къачхы байрамгъа сатыу-алыу этген джерлеге къараргъа Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат да джыйылгъан джамагъат бла бирге келгенди. Быйыл ашны, сууну багъасы базарда кёлтюрюлгени себепли, былайда джармалыкъда аны 15-20 процентге учуз этгендиле. Алай болса да, малчылыкъны продукциясын сатаргъа излегенле кёпдюле, алыучула да аз тюлдюле. Тюнене сыртдан, таудан тюшюргенбиз. Неме, джаш малчыкъ, джыл болгъан таначыкъ. Ярмарка барды дегенледе, Карачаевскийде сатаргъа келгенбиз, кёрейик. Неме, альпийский хансчыкъла ашайды да. Татлы болурму? Иги болур этчиги. Да бир 10 джыл а сатабыз. Биз ма бу иш бла кюрешгенли бир 10 джыл а болады. Энди бизни этге джетген эт болмазмы? Бизни этде, бизни таулада айланнган малладан татлы эти болгъан болмаз деп турама, къайдам. Энди адамла къарыуларын салып, кючлерин аямай, тауда, сыртда кюрешелле. Алай багъада болгъан болмаз багъасы. Быйыл къалгъан джылладача болмай, республиканы эл мюлк продукциясы ёсгенди. Миллет малчылыкъдан, джерчиликден да хайыр алып башлагъанды. Кертиди, эл мюлк продукциясын сатып, хайырын алыргъа тапхан адам аланы ёсдюрген да этерикди. Къачхы кёзюуде болгъаны быллай ишни элчилеге, шахарчылагъа да уллу магъанасы барды. Аламат ярмарка, былай эте, кёзюбюз да ачылады, излеген затларыбыз да табылады. Учуз зат, бу къачхы джетишмеген затларыбыз барын да келтиргенле, Аллах игилик берликле. Этни не тюрлюсю да барды. Сайлап къаллай сюйсенг, аллай аллыкъса. Бу тышындан келген джау, бышлакъ, аламат затны къурагъанла, сау болсунла муну этгенле да, къурагъанла да. Келигиз, къояйыкъ зарлыкъны, таурухда Ата джуртубуз, унутайыкъ джюрек тарлыкъны, таурухда Ата джуртубуз, унутайыкъ джюрек тарлыкъны. Къарачай миллет джерчилик, малчылыкъ бла кюреше келгенди. Бюгюнлюкде ишни сюйген халкъыбыз къуру сютден талай бир хант этеди. Ма былайда бышлакъны кёп тюрлюсю болады. Ма былайда джангы этилген бышлакъ барды, ма быллай джыккыр бышлакъ барды. Джыккыр бышлакъны бурун заманда бизни ата-бабаларыбыз майда огъунакъ джыккыргъа салып тузлагъандыла. Аны бла анга ма былай джыккыр бышлакъ дейдиле. Тау сыртлыкълада ёсген малланы бышлагъы айхай да татыуу аны бир тюрлю татлы болады. Биз ма былайда коллегам бла келгенбиз ма бюгюн ярмаркагъа, бышлакъ алабыз. Ма Аллабыз да чай алгъанды. Алла, не зат айталлыкъса ярмаркагъа? Бек аламат ярмарка. Биз алгъан эдик бу бышлакъдан ол бир джол. Бек иги, уста этесиз. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Диналаны Алла, Къарачай шахардан джангылыкъла. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру 8 928 390 38 89. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру, код 8 878 2 22 02 50. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Республикада Абу Ханифа атлы ислам институтну окъууун бошап, миллетибизни аллында тургъан джаш имамланы саны ёсе барады. Анга шагъатлыкъ этедиле быйыл бери окъургъа келген джаш адамла. Толуракъ хапар бу сюжетде айтабыз. Черкесск шахарда орун алгъан Абу Ханифа атлы ислам институт окъуу учрежденияланы арасында эм эрттегиге саналады десек, джангыллыкъ болмазбыз. Ол 1993 джылда ачылгъан эди. Андан бери 30 джылгъа джууукъну ичинде джюзле бла джаш адамла ислам динини тамалын билип чыгъып, межгитледе къуллукъларын бардырадыла. Джангы окъуу джыл башланнганы бла бери келген джаш адамлагъа студент къагъытла бла зачёт китапла бередиле. Быйыл бери окъургъа келгенлени саны да ёсгенди. Билим алгъан джаш адамлагъа класслада кёп таплыкъла салыннгандыла бусагъатда. Школладача интерактивный доскала, джангы шиндикле, столла, аны кибик башха затла бардыла. Иги да десе, бусагъатда ислам институтха ичине, тышына да ремонт этиледи. Бюгюн дерсле баргъан кенг залгъа да джангы ремонт этилгенди. Мындан алда уа биз келип къарагъан заманда кёп заты ма былай чачылып, ишчилеге, джаш адамла да болушуп, залгъа кёп джангылыкъланы салгъандыла. Окъуу классла ариу болгъандыла. Озгъан кюнледе кюн аман болуп, джел юйню башын алып кетерге да аз къалгъанды, дейди ислам институтну ректору Батчаланы Мухаммат-хаджи. Биз кетген джыл, джыл башланнган замандан башлагъан эдик ремонтну. Андан бери кёп зат этилди. Абдез алгъан джерибиз, общежитияларыбыз, классла, залыбыз, къайдам, кабинет, къалгъан зат. эте келдик. Башын ауушдурургъа акъылыбыз джокъ эди. Баягъы кючлю джел болгъан сагъатда орнундан къобуп, ызына чёкгенин кёрдюк да. Сора амалсыз башындан акъатышдыкъ. Аллах разы болсун, миллетибизден адамланы кючлери бла. Кёбюсю бизни миллетни адамлары. Атларын да айтыргъа бек излейме. Алай болгъанлыкъгъа, алай атыбыз айтылмасын деп айтылгъан себепли айталмайбыз. Алай бу кёп, хар ким бири алды, биреулен парталарыбызны, столларыбызны барысын алып берди. Аны юсюне абдезныйыбызны этди, класслары, залыбызны этди. Къалгъаны да, къайдам, кими батареяларыбызны ауушдурду полностью. Институтха энди 40-дан артыкъ батарея былайда, аланы барысын ауушдуруп бердиле. Ол себепден миллетден поддержка биз сакъламай тургъан джерледен келген да кёпдю. Тагъанлыкъ этелле, Аллах разы болсун. Бу миллетникиди. Миллетни, Къарачай-Черкес Республиканы бетиди. Сёз ючюн, былайгъа келген адам биринчи республиканы бетин кёреди. А бизге тышындан кёп адам келелле, тюрлю-тюрлю вузладан, къайдам, башха тюрлю структураладан келген этелле. Сора келген сагъатда былай бизни институтубузну бети чыкъса, бизни миллетибизни бети да ол, айтса. Ол себепден айтыргъа излегеним, ма бунга ким къатышхан эсе да, болушхан рысхысы бла, сёзю бла, оноуу бла, ким да болсун, Аллах Тагъала дуниясын, ахыратын да кеси сюйгенча этсин. Аллах юйюнден игиликсин, Аллах Тагъала кеси къууандырсын. Къууанабыз аллай затланы кёрсек. Былай динге, динни билими аллына барын излеп, адамла билек болуп кюрешгенлери бизни бек къууандырады. Аллах разы болсун. Мындан ары кесек затыбыз къалгъанды да, бу башы бла тыш джанын, арбазыбызны келишдирирге. Анга да болушлукъларына ышанабыз, Аллах айтса. Ислам динни билиуде, аны сураларын текрар окъуда студентлени арасында Бютеуроссия конкурсда институтда окъугъан джаш адамланы бири экинчи оруннга тыйыншлы болгъанды. Ол затны Ислам институтну эмда республиканы да атын, бетин чыгъарыуда да уллу магъанасы болгъан иш болгъанын чертеди Мухаммад хаджи. Дагъыда къууандыргъан зат, бизде кетген конкурсда, всероссийский конкурсда, энди терен илмуладан, усулюль фикъх, тафсир дегенча алай, тюз Къуран окъугъан тюл, усулюль фикъх, тафсир деген ол терен билимледе, араб тил, аладан эришиуледе бизни студентибиз экинчи орунну, Эресейде экинчи орунну алып келген. Экинчи курсда полностью дерслерибизни арабча этелле уже. Илмуну да анга кёре теренлиги, не къадар терен илму алып чыкъсала, илму бла эмда ишленмек хали алып чыкъсала, бизни муратыбыз да олду, Аллах айтса, Аллах кеси. Быйылгъа студентлерибиз 43-ге дери къалды. Кетген джылгъа да 40 адам бар эди. Бу нени кёргюзтеди? Бу миллет билим алыргъа алай айланнганын кёргюзтеди. Джаш адамла. Ичибизде джылы келгенле да бар, асламысы джаш адамла. Кеси да бизни миллет. Къарачай асламысы, эмда абаза, черкес да бар. Тыш миллетледен да бар, Аллах айтса. Бизни къууандыргъан неди? Былайгъа келип, былайдан муратларын табып, анга разы болгъанлары, ол къууандырады бизни, Аллах айтса. Ислам институтну мекямы озгъан ёмюрню 30-чу джылларында ишленнген мекям болгъан себепли, ток баргъан чыбыкъла, юйню башы, суу быргъыла, джылыу баргъан системасы, дагъыда ала кибик башха затлары адамланы джюрек разылыкълары бла берилген болушлукъ ачхагъа этилгенди. Бюгюнлюкде да ремонт ишле тохтамагъандыла. Энтда этиллик иш кёпдю. Джюрегинде имамы, джазыкъсынмакълыгъы болгъан, ислам динни тутар ючюн, аны тамалын терен билир ючюн излеген, Аллахны джолунда атларгъа кюрешген джаш адамлагъа болушлукъ этген адамлагъа Аллахны разылыгъын тапсынла дейбиз. Сау болсунла, аллай адамла да бардыла. Алагъа саулукъ, эсенлик, узакъ ёмюр, джашау тилейбиз. Сыртланы Ахмат, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда МВД-ны следственный управлениясына 60 джыллыгъына аталып, эркин тутушдан эришиуле ётдюле. Спортчуланы тутушханларындан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Къарачай шахар гюджеплени уясыды десек, джангыллыкъ болмазбыз. Бу шахардан кёп белгили спортчу чыкъгъанды. Ма бу джолда Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сыны следствие управлениясыны 60 джыллыгъына аталгъан турнирге бютеу республиканы эркин тутушдан алчы спортчулар келген эдиле. Эришиулени байрам халда ачылыуу болду. Бери республиканы МВД-сыны следствие управлениясыны ишчилери, Къарачай-Черкес Республиканы прокурорну заместители Гербекланы Али, Къарачай-Черкес Республиканы спортуну министри Ёзденлени Рашид, Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат, спортну айныууна уллу юлюшюн къошхан Алчакъланы Къурманбий, МВД-ны махтаулу ветеранлары Никулин Сергей, Бжунаев Мухаммед, Россияда бешинчи, Кавказда уа биринчи тиширыу мийик тау Эверестге чыкъгъан, Къабарты-Малкъар Республиканы спортну махтаулу къуллукъчусу Мезова Карина эмда башха сыйлы къонакъла келген эдиле. Адетдеча, келген къонакъны Къарачайда къуру иймегенлерин бу джолда турнирде кёргюздюле. Органам предварительного следствия 60 лет деп, ну, апрельде боллукъду, ну, заранее они как бы празднуют, проводят ма быллай немеле, мероприятиялар разные, то футболдан, то теннисден, то разные немеледен. Бизге да Рамазан кеси спортсмен, борец, бывший вольник. Сора бу предложение бла былай дегенде биз сабийлерибизге да бирикдирирге иги, бир-бирлерин таныргъа, бир-бирлерин сюерге бу турнир бир да иги магъанасы бар. Аны юсюне да кёбюрек адам, кёбюрек сабий спорт бла заниматься этерча, именно ма бу вольный борьба бла деп, анга да ол вопрос да сиреледи да. Былайда талай джумушну тындырады бу турнир. Тамбласында орамда айланмай сабийле ма былай заллагъа келип, спорт бла заниматься этерча, джангыз эркин тутуш бла болмай, башха видле бла этселе да, орамда айланмагъанлары бизге бек уллу магъанасы бар. А бу турнирни кёресиз кесигиз, талай 150-дан артыкъ сабий барды. Келген сыйлы къонакъланы арасында миллетибизни атына сый келтирген, атлары дуниягъа белгили тутушуучула Аджиланы Азнаур бла Темирезлени Чемпион къарнашлары да бар эдиле. Быллай джашланы быллай турнирлеге келгенлери ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Бюгюн юйюме, Карачаевскге келдим да, былай керти чурумгъа келип къалдым, керти байрамгъа келип къалдым. Бюгюнча эришиуле бек керек болалла джаш тёлюге. Ма бу эришиуледе ёседи эр кишилик да, ариу хали да ма бу джаш тёлюде. Адамлыкъ болгъанда, не тюрлю иги немелери сабийледе ма бу эришиуледе ёседи. Ма былай эришиуледе кеслерин кёргюзтюп, башчы болуп, биринчи болуп, миллетни да, Эресейни да атын айтдыра билселе, олду бек насып. Аллахха шукур, ма быллай эришиуле кёп болсунла. Республикабызда бетин чыгъарырыкъ миллетни ма бу эришиуледиле. Ма быллай эришиуледе ёсселе джашла, эшикге кёзлери къарарыкъ тюлдю. Эшикде аманлыкъ этерик тюлдюле. Терслик этерик тюлдюле. Хар бюгюн барысы да кёресиз, ма мындан чыкъгъанла, ма бюгюн ма бу эришиулени этген Алчакъланы Рамазанды. Къаллай джаш болуп турады. Экибиз бирге ма бу ковёрда башлагъан эдик. Хар атламын, хар джюрюгенин билеме. Къайдам, былай личностный качестволарын айтсакъ, къайдам, керти эр киши, порядочный, акъыллы, ма былай, къайдам, аллай джашды. Кёресиз да, бюгюн да ма бу сабийлеге къаллай къууанч этдиргенди, къаллай байрам этдиргенди. Керти, мен къой, ма былай барыбыз да, айтама да, разылыгъыбызны билдиребиз. Къачан да былай да алай десе, Рамазанны къатындабыз, болушханлай турабыз бир-бирибизге. Гитче заманыбызда къалай эсек, бусагъатда да алайды. Тамада болгъанма деп, бир тюрлю чырт да бир затха къарамайды, кёресиз да, ма бу сабийлеге бюгюн уллу къууанч этилгенди. Кесинг да эсинге тюшеди, болгъан зат да ол гитчеликден кесинг тутушханынг эсинге тюшеди. Бек магъаналы, бек иги джумушду. Ма быллай эришиуле не къадар кёбюрек болсала, ол къадар иги джаш тёлюге да. Эр кишиле, ма бу эркин тутуш эр кишини немесиди. Бу сабийле барысы да ма бу тутуш бла кюреширге керекдиле. Ма бу байрамны, ма бу сабийлеге эришиуню этген Алчакъланы Рамазаннга да разылыгъыбызны билдиребиз. Аллах саулукъ берсин, Аллах узакъ ёмюр берсин. Бирге кюрешип тургъанбыз. Бюгюн да, ма бюгюннгю кюннге игиден игиге барады. Ма кюн сайын бир джангы эришиуле. Бек разыбыз Рамазаннга, сау болсун, ма былай джашлагъа, миллетге. Ма бу сабийле миллетибизни атын ма былай спорт джаны бла айтдырырча, Аллах аллай насып берсин. Келген сабийле хар бири кеслерини ауурлукъларында ариу керти тутушну кёргюздюле. Хорламлы болгъанла сыйлы саугъала эмда грамотала бла кубоклагъа ие болдула. Быллай эришиуле сабийлени иги затлагъа, ашхы ишлеге учундурадыла. Бу эришиуле уа мийик даражада ётер ючюн уллу къыйынын салгъанды Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сыны следствие управлениясыны тамадасыны заместители, юстицияны полковниги, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу юристи деген сыйлы атны джюрютген Алчакъланы Рамазан. Ол кеси да кёп джылланы Чотчаланы Алхазны къолунда тутушуп тургъанды. Экиси да бу турнир мийик даражада ётер ючюн уллу къыйынларын салгъандыла. Бюгюнлюкде ангылайды, быллай эришиуле миллетни бирикдиредиле, спортну мийик даражада чыгъарадыла эмда тутушну атын кенг джаядыла. Джыйылгъан джамагъат спортха сансыз къарамай, уллу эс бёлгенине Рамазаннга уллу ыразылыкъларын билдирдиле. Халкичлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, эл-мюлк илмуланы кандидаты, Россия муниципал академиясыны академиги, «Къарачай алан» халкъ джамагъат организацияны члени Герюкланы Ибрагимни джашы Азнаурну ауушханына къайгъыра, джууукъларына, юйдегисине къайгъы сёз бере, джандетли болсун дейбиз. Ол бизни телевидение бла уллу шохлукъ джюрюте эди. Аны юсюнден толуракъ хапар айтады Чотчаланы Ахмат. Джамагъат ишлеге тири къошулгъан, миллетин, джамагъатын бек сюйген тири джашыбыз Герюкланы Ибрагимни джашы Азнаур джашаудан кетди. Джандетли болсун. Ол къралыбызда тюрлениуле болгъан кёзюуде миллетибизге джан аурутуп, Москва шахардан ишин да къоюп, бери туугъан джуртуна келип, джамагъат ишлеге тири къошулады. Къарачай миллет культура автономия къурап, анга башчылыкъ этеди. Анда ёсюп келген джаш тёлюню унутулуп, миллетибизден айырылып баргъан адетлерибизни, намысыбызны, халкъыбызны адеплик шартларын ызына къайтарыуда, аланы джаш тёлюге юретиуде, джашаугъа сингдириуде кёп иш этеди. Тирилиги, джигерлиги болгъан джашны республиканы Халкъ Джыйылыууна депутатха сайлайдыла. Анда да миллетибизни джашауу ючюн талай тюрлю законланы алыргъа джарайды. Арт кёзюуледе «Къарачай алан» халкъ джамагъат организацияны члени талай ишге къошулуп, миллетибизни культура байлыгъын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошады. Артыкъ да бек ана тилибизни, адетлерибизни сакълауда джаш тёлюню арасында кёп тюбешиуле этип, керекли джерде устазлагъа болушлукъ этип, кенгешле къурайды. Кесини усталыгъы, окъууу аграр секторда ишлеу, малчылыкъны, джерчиликни юсю бла болгъаны себепли, племенной малла къураугъа уллу эс бёледи. Къарачайны атындан башлап, къоюна, тууарына, юй хайуанына дери тутады. Фермер мюлк къурап, джаш тёлюню да аллай ишни бардырыугъа чакъырады. Биз аны ушакъларын, телевидение бла бериулерин хар къуру да кёргюзгенлей тургъанбыз. Энтда мындан ары да кёргюзюрюкбюз. Герюкланы Азнаур къайда болса да, миллетин унутмагъан адамланы бири эди. Аны атын къуру Къарачай-Черкесияда тюйюл, бютеу тыш къраллада да биле эдиле десек, джангыллыкъ тюлбюз. Не ючюн десенг, ол тенгликни тута билген, рахатлыкъны, мамырлыкъны сюйген адамланы бири эди. Аны миллетибизге, адамланы хар бирине да этген ашхы ишлери, джарыкъ тюрсюню барыбызны да эсибизде кёп джыллагъа сакъланныкъды. Джандетли болсун, джатхан джери джумушакъ болсун. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнлени джылыуу таркъая барады. Бюгюн булутлу кюн болса да, кюндюз 14-15 градусха дери джылы боллукъду. Алай а ол кече 3-4 градусха дери тюшерикди. Тау районлада джылыу кюндюз 10-12 градусха дери джетсе да, кечесинде 1-2 градус сууукъ болуп, сууланып бузлатырыкъды. Черкесск шахарда, аны тёгерегинде элледе да кюн алкъын джылыды, 14-15 градусха дери чыгъады. Кечесинде уа 6-7 градусдан энишге тюшмейди. Таулагъа джангы къар тюшгенди. Ары солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».